ahavar along ladak PKCA Tiripi ahin ameiphu Sar Dhonsing Teron akehai, lapen KKCA Kurusar Chingrum Amei along Kuruphu Sar Kuru Tisso, lapen Tiri Asar Borsing Ingti Kathar, lapen Tiri Asar Sar Rajesh Rongpi, lapen ke ladak Inglongkiri ahavar along chetongdun kadokave kurusar do-an abangphu, bangphu kim somar ta aphrangsi neli ahin pen ilitum Karbi Arong Barim ajitang kachinghon abangphu do-an aphan neli ahin pen aphrangsi kardom, kardom. Lasi neli thihek pensi lam pajutpo. Pirthe athak football kepathu thek nai nai atum ta pini ladak Inglongkiri ahavar ason asapso pinso pensi kepathu thek aphu thimo si do. Lason athak si kaprek kaprek atep pen ta a-osong ko itum le laro ba puthi kepathu ason athak Maradona pu amen arjulong tahai po, alangli chevoi atum ta laso corona keso ahut halaso amonit ta kepathu, lason aprim plam aru ba pathu pen kepathu pensi alang akai along football pathu kethek. Lalo Pele pu amonit do, la areng amonit, halaso ni pu amonit tame lason rong along.